Najlepše bajke sveta. Crvenkapa. Bila jednom jedna devojčica, dobra i umiljata, draga svima, a najdraža svojoj baki. Baka joj je napravila crvenu kapicu koju je ona rado nosila, pa su je zbog toga prozvali Crvenkapa. Živela je sa roditeljima u kućici pored velike šume, a na drugom kraju šume, u maloj usamljenoj kući, stanovala je baka. Jednog dana majka reče Crvenkapici: "Baka se razbolela, odnesi joj ručak i popričaj malo sa njom. Budi dobra, ne šetaj po šumi i dođi do večere." "Ne brini, mamice, bit ću dobra," nasmeja se Crvenkapa, uze korpicu sa jelom i krenu u šumu. Devojčica je tako šetala sve dok nije ugledala divno cveće kraj staze. Zaboravljajući na obećanje koje je dala majci, zastade da ubere malo za baku. Odjedanput pred nju iskoči vuk. "Gde si krenula, devojčice?" umiljato je upita vuk. "Idem do bake," odgovori Crvenkapa. "Što to nosiš u korpici?" raspitivao se vuk. Ne sumnjajući ništa, Crvenkapica ispriča da je baka bolesna i da joj nosi kolače i vino da se okrepi i ojača. "Gde stanuje tvoja baka?" "U kućici, tu na kraju šume," rekla je devojčica. Vuk je pozdravi i otrča prečicom ka bakinoj kući. Kad stiže tamo, on proviri kroz prozor, pa kad vide da je starica sama, pokucao je na vrata. "Ko je?" pitala je baka. "To sam ja, tvoja Crvenkapica," utanji vuk glasom. "Nosim ti, bako, kolače, otvori." "Uđi, draga," radosno je rekla baka. "Preslaba sam, ne mogu da ustanem." Kad vuk to ču, naglo otvori vrata, baci se na uplašenu staricu i proguta je. Zatim je obukao bakinu spavačicu i stavio na glavu njenu kapu i naočare. Legao je u krevet i povukao prekrivač sve do njuške da ga Crvenkapa ne bi odmah prepoznala. Crvenkapa je ubrzo stigla do bakine kuće. Odmah je primetila da su vrata otvorena. "Bako, bakice," zvala je Crvenkapica, ali joj niko ne odgovori. Pređe preko praga i priđe krevetu. Pred njom je ležala njena baka sa kapicom navučenom duboko na lice i njen izgled uplaši devojčicu. "Jao, bako, bakice," uzviknu Crvenkapa. "Zašto su ti tako velike uši?" "Da te bolje čujem," odgovorio je vuk. "A bako, zašto su ti tako velike oči?" "Da te bolje vidim." "Bako, a zašto imaš tako dugačke ruke?" "Da te lakše zgrabim." "Ali bako, zašto su ti tako velika usta?" "Da te lakše pojedem," povika vuk, skoči iz kreveta i proguta malu Crvenkapicu. Sit i zadovoljan leže opet u bakin krevet. Duboko je zaspao, pa je i glasno zahrkao. Upravo u to vreme pored bakine kuće je prolazio lovac koji je jako voleo baku i malu Crvenkapu. Kad je čuo vukovo glasno hrkanje, uplašio se da se starici nešto nije desilo i brzo je ušao u kuću. Na njegovo veliko iznenađenje, u bakinom krevetu je bio vuk. Iako je imao spremnu pušku, nije pucao. Uzeo je velike makaze i oslobodio baku i Crvenkapu. Onda su vukov stomak napunili kamenjem i čekali da se probudi. Vuk se probudio žedan. Otišao je do bunara da se napije vode, ali od težine stomaka strmoglavio se u bunar. Kada je Crvenkapa pošla kući, lovac reče: "Crvenkapo, kada drugi put budeš išla u posetu baki, nemoj nigde da se zaustavljaš, ne skreći sa puta, već pođi pravo njoj, da se opet ne desi nešto ružno." A devojčica je rekla baki: "O bako, jako sam se uplašila. Obećavam da više neću razgovarati sa strancima niti skretati sa puta." Veselo je otrčala kući. Hvala, pogledajte još lepih bajki.